محقورين. العمال toutes les catégories n'avaient même pas d'uniforme. D'accord. ما كانش un uniforme تاع عامل. Sans uniforme. J'ai envie de refaire les uniformes et je vais travailler avec des institutions étatiques, ما نخدمش مع ال privé sur ce plan-là. Chaque technicien, il aura sa propre tenue, sa sacoche avec l'outillage qu'il faut, et c'est écrit derrière son dos s'il est informaticien ou électromécanicien ou l'agent de nettoyage. Chacun aura sa trousse d'outillage, sa tenue spécifique pour qu'on le reconnaisse de loin. Voilà ce que je vais faire pour tous les travailleurs. Voilà. Et j'ai trouvé mes travailleurs en train de manger dans un endroit ما يليقش، أنا ما عجبنيش الماكلة ما عجبتنيش avec le sous-traiteur. Je suis en train d'emménager un restaurant تاعنا. Je voudrais que les travailleurs mangent à table avec des serveurs. C'est des êtres humains qui donnent beaucoup à cette entreprise. On doit améliorer leurs conditions de vie aussi. مطار شكون اللي فيه؟ كاين شرطه، كاين جمارك، كاين شركات جويه، كل هاد الناس on travaille en harmonie, d'accord. ويعطيهم الصحه. كما لا يعني يفوتني ان اشكر العمال تاع الشركه هذه، لان في البدايه يجي شيء صعيب، ولكن العمال تاع الشركه برهنوا لي باللي finalement غادي نقولها ونفتخر بها باللي y a pas de mauvais travailleurs, y a de mauvais gestionnaires. Donc, en peu de temps, en une semaine, tout le monde a été mobilisé parce que j'étais sur le terrain, de nuit, de jour. Il m'est arrivé de ne pas dormir 48 heures parce qu'il fallait remettre un peu les choses dans leur contexte, sur les rails, باش نتجاوب مع متطلبات الدولة تاعنا، لأن السيد رئيس الجمهورية دائما هو يركز على هذا القطاع تاع النقل الجوي، يركز على مطار الجزائر ك hub يعني قادر يستقطب يعني الكثير من المسافرين اللي يتوجهوا الى اقطار اخرى من افريقيا، من اسيا، من امريكا، من يعني فلهذا اللي لازم نكونوا على حسن الظن المسؤوليه والمهمه اللي اعطاها لنا الشعب الجزائري. Je vais recruter aussi du personnel qu'on a lancé pour l'assistance aux personnes à mobilité réduite. C'est un service que je veux créer parce que شفت لاحظت بعض الامور اللي ما عجبونيش، لان مثل هذا المواطنين يستاهلوا احترام كبير من عندنا. Et c'est pour cela qu'on va assister ces personnes dans toutes les étapes تاعهم à l'intérieur de l'aéroport. C'est très important. لازم نديروها ونديروها بفخر ونديروها باعتزاز، لان من الواجب تاعنا اننا tout le monde, toutes les personnes sont égales, d'accord, et on doit apporter un service adéquat à ces personnes à mobilité réduite. D'ailleurs, dans le personnel de notre entreprise, on a beaucoup de ces gens-là et j'en suis fier de les avoir. C'est des gens qui travaillent d'une façon extraordinaire. Et je vais encore en recruter, c'est une question de principe. Elle dépend déjà, et j'en suis fier de les avoir avec moi, de ce groupe de travailleurs que j'ai au niveau de l'entreprise, femmes et hommes, qui se sont mobilisés, que finalement, c'est d'excellentes personnes qui aiment leur pays, qui ont envie de donner encore plus à cette entreprise pour qu'on soit au diapason des grands aéroports. Donc j'ai confiance en ces gens-là et je pense que tous ensemble, parce que je ne vous cache pas, depuis le 20 février à ce jour, je vis beaucoup plus à l'aéroport que chez moi. D'accord. Je dors ici, je mange ici, j'essaie de voir si mes travailleurs mangent bien, surtout في رمضان. Donc voilà, c'est ça un peu, c'est pas un sacrifice, mais j'aime bien le faire parce que j'ai toujours été très proche des gens qui travaillent et qui donnent pour ce pays. Donc je vais continuer à l'être, rien n'a changé en moi. Voilà. Justement, monsieur le directeur, sur le plan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا معايا في هذا الفيديو. كما شفتوا المداخلة تاع السيد مديوني، قال بلي العاملين تاع مطار هواري بومدين ما كانش عندهم حتى لباس خاص، ما كانش اصلا وين يفطروا. سي مديوني، ما تنساش كامل العمال الجزائريين راهم مغبونين، مش غير هذه الفئة فقط. راه كاين فئات يعني اكثر غبنا من هادو اللي خدامين في المطار. نتمنى ان شاء الله حتى هما تنصفهم وما تنساهمش وتحطهم في البرنامج نتاعك، لانهم حقيقه يستاهلوا الانصاف ويستاهلوا انه نتولهوا منهم ونعطوهم يد العون ونوصلوا توصل كلامك للسيد الرئيس والمسؤولين باش يشوفوا فيهم ويعاونوهم ويساعدوهم ويعطوا لهم حقهم، خاصة مطالبهم. هذا ما نقول. ما تنسوناش بالبصمة على الفيديو فضلا وليس امرا. نقول لكم مرحبا بكم وما تنسوناش بالتعليقات وبصماتكم على الفيديو باش الفيديو تاعنا هذا ان شاء الله يطلع ويشوفوه كامل الناس، وخلوا لي رايكم في الفيديو. نقول لكم مع السلامه.